jasemet pet pini nangtum aphan chohang nangkok athe lahelo. Itum press meet kehang nangkok athe lahelo. Kedamtang arni BJP along keklem asong japo atum penang an APHLC party aphan, J I Kathar kehai aphan kalile alam, ahok he alam kebok tha pen rat aphan kepamanghuji aphan alangtum kaningje aputhaksi nelitum lamvoi kipiji aphansi pini nelitum press meet abangke hang ponlo. Ja, aphrangsi abangke nelitum kaningje kangtung abang lahelo. Salwar Bey akehai, alangli J I Kathar aphan kejong damthap, kipu damthap, halabangso alam abangke nelitum ningduklo. Alangli inut keja abang pulote lam abang langdam pame, ingchapdam pame pensi alangli lam ningje ningje pulo. Alangli pulo, J I Kathar abang Bongo Sena lapen RSS atum aphan kaiketa pangthekver, alangli kaningje abang. Lapen Karbi Anglong lapuson kaheno dak incident dolo pulote, J I Kathar abang press meet abang ko lam ningje serak titi. Akaheno a situation Karbi Anglong nangkeklang ahut jongsi lam ningjedunde pulote mentun lam kaningjedun bukan. Kesung ahut jongsi lamthe chepaklangdunde pulote komentun lam kaningjedun bukan. Asa alangli pulo, Bongo Sena kadokave RSS atum aphan kekoi ason ason alam karbok abang kechokche, alangli kaningje abang. Tangte Bongo Sena aphan alanglisi dak Karbi Anglong along kevan. Tangte Bongo Sena pen alangli kopine kachirap akethedun ason doma? Lapen alangli Bongo Sena ave pu alangli pu unji ma? Ilitum thekdam longlo. BJP along kedo a-Karbi atum J I Kathar akehai jongsi Bongo Sena alam ningjelo pulote alangtum kangnek choi titi. Ilitum thekdam longlo. Sitame ilitum theklonglo, pining aningkan Uttar Borbil along Bongo Sena atum ningkan 40 arta kechok katalon ahut Bongo Sena atum a-meeting rat det ta theklong rong. Alanglitum laso aphrang J I Kathar Bongo Sena alam ningjelo pulote alangtum kaning kangnek choi ke non atum adik chikor plok lo pulote theklong rong lo. Lanjot ta kelang 2016 aningkan, 15-16 aningkan bang 52 Bongo Sena atum DC, Karbi Anglong DC athengno surrender. Hala ke Bongo Sena kalima. Karbi Anglong along Bongo Sena dolo pulote ilitum inglong akhei aphan heno daji meme. Halabangso alam si kaningje, rat aphan kethan. Lapen labangso alam ke ahok. Lale Salwar Bey akehai Bongo Sena aphan kerap alam kaningje rat ke kopi athe lo. Alangli kedamtang arni media athengno kaningje ateng pulote alangli lapen ke Bongo Sena atum angbong relationship edunduk. Alangli mathama Bongo Sena Karbi Anglong kedo mesen pu tong alangli kekroi doma? Bongo Sena jongsi Karbi Anglong nangtangdunlo pulote itum inglong akhei atum kejok vanduji pu tong alangli mathama? Tangte J I Kathar rat aphan ahok alam kethan apot tong alangli aning kesodun ma? Kopi apot thang kalile alam pen J I Kathar aphan alangli lam karbok thap karbok phru rat aphan pamanghu, pini Karbi Solangdo arat chini thekthronglo. Bongo Sena pen apot Karbi Anglong along akeheno atum nangjapiklo. Secret killing alam alangli ningjelo. Ahoklo ke secret killing alam, secret killing dopiklo ke. Labangso secret killing komatlo keklem ke ante? Pini ilitum thekdam longlo. Non hetjong Karlitang Hoguri Tissopi aphan ta secret killing lo ke ante. Pathijoi ke lang ma la. Alang kepathi atum. Alanglitum komatlo ketoi ke. Pini arni anta itum klardak alam thelongle lang. Lasi kedamtang arni nelitum press meet along ta kaningje. Prapjin pen lason a-culprit aphan nepsi aron ateng ingsai nangji. Lapen ahem asor atum aphan justice palong nangji pusi nelitum ke kaningje. Kopi athesi ke-aplo. Kopi athesi aphan karmulo. Halabangso alamthe, halabangso a-reason abang ke ahem asor lapen Karbi Anglong arat aphan pachini. Athema labangso alam mera apot pini Karbi Anglong so-arlo atum kaphere pensi non dolang. Lasi halabangso kaphere pen, labangso tension pen pejokji pulote a-reason thandak nangpo kopi apotsi alang kepathi. Laso alamsi nelitum kedamtang arni press meet along kaningje. Ahoklo. La Kukuri Tissopi jot kalilo. Welson Ronghang akehai aphan ta Duarbagori keparlo. Hala dak sima alangliphan gari arlo masi chakku pen than-oklo, pathilotlo. Pini alangphan neplo ta kopi athesi kepathilo, pini ta chinine. Rat atum. Ahem asor atum pini justice longle. Lason athaksi dolo lason. Aphrang la inut animsopi aphan. Ningkan nerkep sirkep aphrang. Hala ta. Aphrang armu delo, thang ta hili pen adaklo. Lason athaksi dopiklo. Lason kepathi. Komat lahai asai along kam iklang. Komatlo la aphi kadak tu. Lasi ilitum aphan meme. Lapen alanglitum mathadam labangso alam keningje, ningje nangji pini Bongo Sena Karbi Anglong dolo pini ingtangpi khangjang. Pini non Karbi Anglong Autonomous Council kita apa Bongo Sena kono chakong. Pini ahok alam mathadam pulote ningje pulote ka BJP aphan non ke party ke Bongo Sena atum. Lasi ilitum asar anivang ningjelo, BJP kehai ke lake Arleng atum le kehai kali, Inglong akhei le kehai kali lake. Keche atumsi kehai pu ningje baro. Halabangso alam ke ahoklo. Lapen Longsing Tokbi akehai. Alangli pulo. J I Kathar ke rat hang pamang hulilo. La non parliamentary election alam tha. Kedamtang J I Kathar kehai ningjelo, non ke BJP nangkehai pen ma. Autonomy ajakong Karbi Anglong kavedetlo. Labangso alam ke ahoklo. Athema la nelitum paper alongsi kelong lake. Laso paper kopilo nangtum langdamte theklongji. The Indian Express pulo. The Indian Express halabangso a news along a website alongsi kelong. Alangtum langdamlo. Hala kopilo to. Ilitum mathadam nangji. 2014, 2019 aningkan ke three autonomous district ST parliamentary constituency pusi itum aphan nanghangbom. Itum aphan kelong nangji aron ateng mesti government pen lasonsi itum aphan nangsungpibom aphrang ke. 2014-19 laso aphrang ta. Seta non pining 2024 labangso parliamentary constituency BJP nanghaidet abangke ex autonomous district pusi nanghanglonglo. Langdamnon, non ketok kopilo. 2024 constituency, Diphu ex autonomous district, state ke Assam pulo, 2024, winner name Amarsing Tisso, winner party Bharatiya Janata Party. Laso alamthe ke J I Kathar ke keningje kali ke. J I Kathar ketok kali ke. Nangpaklang nangtum aphan. Lake ante ho, lake J I Kathar si selam lo ma. Lake J I Kathar si ketoklo ma. Jongsi labangso alam ahok kali pulote latum, people of Pakare, pine oppose pine latum. Laso alam apo. Lasi rat nang pamanghu alam le J I Kathar ke ne kali don atum. Lake lang nangtum. Lake nangtum la kopilo hon. Halaso Express along pilo daya, ha? Pilo hala, dak nala ho, dak ni. Tum thekdam longji, laso The Indian Express pulo. The Indian Express pu along, laso website along nangtum langdam iknon theklongpo lahelo. Langdam pame lo, pa, tuli pakat latum, palang pame sina. J.I. Kathar pachobai ma mate ahok alam si kethan ma. Jongsi labangso alam ahok kali pulote latum non ma oppose non, correction kori non la. Ante la ex autonomous district, Diphu ex autonomous district pu ke ante. Ex pu meaning kopilo? Bisa alam neli aphrang president dolo. Isi party along, isi asong along pu na. Halaso party asong along si neli si president me resign, ba resign dolo, ba neli si apor chokdet pen neli si vangjuilo pulote neli abang ke ex president pusi puti aban. Te non ke laso si bang tok kam lo. Lake nelitum ke ne kali don atum. Lasi la Longsing Tokbi akehai ta alang te inut a-leader pusi methang aphan chikrong. Lasi alangli ningje pame nangji, matha pame nangji, latum kosonsi lapuson alam ninglongpo lo pura langdam pame nangji. Lake sentiment alam, lake kecho, lake osomar chelam akam kali. Laso ateng lo pute Karbi Anglong autonomy non avelo. Karbi Anglong autonomy si avelo pute itum kejok bang dolang ketong arat atum matha ma. Kopilo la ahok alam rat aphan thandet apotong alangtum kechepatui masi matha ma. Ahok alam rat paklang nangpo. APHLC party ke ahok alam si rat aphan kethan. Kechongthui alam thanthe. Labang alangtum ningje pame nangji. Lasi dak ke clearly tok dam. Amarsing Tisso, winner party Bharatiya Janata Party. 2024 constituency ke Diphu ex autonomous district, state ke Assam lake. Lasi lake nelitum a-party a-president ke pachobai kali, pen rat aphan chongthui kali. Laso alam ke lake mathakang alam kali Karbi Anglong arat do-an. Latum mathakang alam kali. Lapen Laichan Engleng, J.I. Kathar akehai kopilo kipu le. Jakhasa talks ahut alangli autonomous state kepalongji aphan isi avarsai longlo seta halaso alangli kejutkoklo pusi. Are, hadak halaso Jakhasa ahut a-movement of 2015 aningkan April achiklo ahut talks kehanglo ahoklo central government pen. Halaso talks kehang ahut, kachingvai ahut, kopilo Sombhu Singh kaningje ke? Autonomous state lake isi political matter. La apotsi nanglitum people mandate chevantha, la-an le laso aputhak ke, laso subject ke chingki nang pusi bang latum ridang. People mandate chevantha pusi itum aphan nangpudunlo. Rat pen aning kehang alamthe. Rat aning kehang abangphu halabangso ajakong chevantha. Lalo pute kopilo ke? Election pen kethur pen kehai atum ke lake rat pen aning kedok abangphu atum si pahai hai lo. Chini nangji alangtum aron alam chini nangji. Ahok neli ke aron thek abang kali. Seta India ke democracy country pu ke chini ke nelitum ta. Alangtum chini nangjipo. Te democracy country pute democratically si lake chisong nangpo ante. Article 244A ke lake political issue lake. Komane asong si hang chardak si long nangji pu ke lake ningthe nangji. Jongsi ahokpet lak, halaso Jakhasa ahut ahok hemprek vanundet puson de democracy ke lake avedet pole. Kadokave a-party atum ta bang chisongpo, hang nangpo longlokpo, a-different nangpongpo. Karbi Anglong ta bang chisonglo si longlokpo. Te election kepathui ke, kethuri ke, akenang masi avelo. Dak MP akenang avelo. Dak MLA akenang avelo. Dak council kedo akenang avelo. Alangtum halabangso alam mathadam nangji. Lasi J.I. Kathar aphan aron re ahok he alam karbok tha pen apot, Laichan Engleng lapen Longsing Tokbi lapen Salawar Bey atum aphan nelitum ahin pen ningduk chepaklang. Alangtum ahokpet Karbi akhei aphan, Inglong akhei aphan, rat aphan monsam kipi duji masi ning kehang pute lapuson controversy alam ningje nangne lapen ahok alam ningje nangne. Lapen ahok alam kethan ke lake kasorsa kali. Ahok he alam kaningje atum si kasorsa pu. Ahok he alam kaningje aphan si kasorsa puji. Alangtum chini labangso alam. Pini arni na J.I. Kathar atum, J.I. Kathar lapen itum APHLC party atum ke Sixth Schedule aron ateng si lam kethan, Sixth Schedule aron ateng si lam kethan. Sixth Schedule ke chobaibe ke di, lake constitution ke lake, lake songbidhan ke lake. Lasi alanglitum lapuson alam kaningje pen apot nelitum ningduklo lapen Laichan Engleng alangli komatlo. Itum chiniji, langdam pamelo pulo ke. Alangli ke opportunist. Konatsi avarsai kelong ma hadak si lake dunji abang. Kedamtang, nelitum APHLC Organizing Secretary, Kursing Timung akehai aphan sitame. Dak Lumding Road a-KSA Thongsom atum kidnap kanghu dam ahut, halaso ahut alangliphan konat kepon ke, Laichan Engleng office along kepon. Alangli sojong dolo. Alangli lapuson asai langno keklem along kosonsi alangli arik chipidun. Alangli chematha nangji. Lapuson akam keklem nangne, chokche, pura alangli pingkhan dun nangji pulo alanglitum aphan. Athe alangli inut kachini abang pusi alangli dak Lumding Road KSA atum ta hok ponlo ke. Advisor bo alangli. Alangli advisor akam lahelo. Komat aphan kidnap dam nangji pu tong pingkhat khat. La mesen alam pu tong alangli methang chematha. Lasi, lapuson alam abang ke, athik the alam abang ke, rat athengno van pen, rat pamang nangji. Lapen BJP party. Alam ke BJP party lo pusi pu nangkok. Kopi a-contribution lo kedo J.I. Kathar? Ha? Delhi dam pen batai si bak dharna dun lo ma? Are, dharna kedo-ong langno dak lo Delhi. Prekjam asong atum pini itum akemang chun lo ma? Alanglitum kehai BJP asorkar kedo ningkan ko-an lo Karbi Anglong along? Non anta Karbi Anglong arat akemang akang-it kepachun thekthe aparty komat? Langdam pote BJP ke number one lo. Ke Congress number one kona. Atum akleng aki bidu atum. Lahelo kechokche abang ke. Alanglitum ajakong kedo atum kepachunji abang ke. Thekthe si la non la APHLC party atum hahe, hahe lang, jakong longle lang. Are jakong longle te kosonsi parliament along dunlong mati. Hemprek ke parliament alongsi damsi hangdam nangji bo. Lapen alangtum rat aphan isi alam klardak alam than nangji, chethan nangji laso alam. BJP aparty along masi hemprek agenda ke ave. Hemprek akimi state ke-create ji aphan agenda masi ave pusi alangtum methang aparty masi ningje dak lagi. Kedamtang tarik la, tarik 4 budi result lagi. Tarik 4 arni alangtum media, alangli convener Rongpi Sangho bola. Di, Rongpi Sangho. Alangli talk show masi alangli ningje dak. Je netum BJP atum abang ke akimi a-state ke-create ji aphan ke netum along a-provision ave pusi bang central pen nangji dun dak lo pusi. Alangli methang masi ningje. Matha. BJP aparty masi itum an hemprek nangkepiji aphan thangnat alam avele, kopusi alanglitum pini arni ta hem BJP along dobom lang. Alangtum ahokpet lo ma la. Hemprek aphan si kemang si BJP along kedo lo ma? Non Laichan Engleng akehai atum, Longsing Tokbi akehai atum, Salor Bey akehai atum, ba BJP along kedo Karbi atum anta. Kali lake. Latum methang jongjong ale aphan chot. Pini aphan si matha chot. Penap aphan mathathe. Lasi alangtum ning chibi pameni laso alam. La thangbak bela APHLC J.I. Kathar aphan kipu to alam ingtono. Karbi Anglong a-issue akesung do-an kepechokji, kepachunji aphan le alangtum bor-i non. Hai je to kejakong dolo non. Klem non. Klemdet thekdet pulote netum apor abang tu jiri. Ta kedamtang ason parliament along klem hang dun along chokchelo. Chokchelo. La Karbi Anglong atangka corruption chok chokchelo. Konatsi avarsai kelong ma hadak dun kemang la dun tap dun pulang chokchelo. Ahokpet Karbi Anglong arat akemang nangtum si chinilo. La kechunji aphan le bor-i nang. Non APHLC party aphan nangkejong thap nangkejong phru abang ington melo. Thangbak a-issue alam vanthap, vanthap tire abang chunilo nangtum aphan. Athema ning jangje me. Ning jangje me. Pini APHLC party pen haidet pen rat aphan sai klempipedet, rat akemang pachunpipedet pulote labang nangchon tame nangpu tame lake kecharju nangji le karon dolo lake. Ta pini arni anta kadokave rat chinilo, haite lang, jakong longle lang, kosonsi nelitum keklempo lake. Lasi la thangbak a-issue pen kali kalang alam ningjesi rat aphan pamanghuji pu alam mate nangtum inform. Lalu, nangtum karne son do arjuni. Apa sih boleh? Dei. Sir, isi alam arju ingtung lang dei. Arju. Arni sila tum president nilo mati. Mane Karbi Anglong along mane apran namjilo pulote la Sir J I Kathar bi pudun ko. Pasal pudun ko selam tum ke tali neng su bok lo mati. Lasi non la kuri disopi aphan damsi aphuthak ke majok hemphang asong ta ningjedun bang lelo. Tangte alangtum laso ningjedun kekhang ke kopi pusi latum ningjedun kok latum kekhang, kekhang si mandal mati. Laso aphuthak nang kopilo pi ke. Kedamtang press meet along ta neli ningjelo laso alam. Lapu-an keheno dak incident Karbi Anglong nangplangdet aphi sita ke-ongdung hamphang asong atum ta ingsamri. Lapen ke BJP a-party atum ta ingsamri. Lason hasi Congress atum ta ingsamri. Kopi apotlo lapuson nangcheplangdet, lasi nelitum pulo. Karbi Anglong ke amoi arbung chinglok tanglo. Halabangso amoi arbung chinglokpetlo pusi non la kangthunji aphan kari piari aphan komatlo. Halasi neli karju. Pini itum theklonglo. Lapuson injustice kipi abangke itum theklongpilo Karbi Anglong along. Lasi alanglitum pulo J I Kathar aphansi inquiry nangji pu bodi. Non Hokuri Tissopi aphan komatsi kepathilo. Lapen kepathivek abang kopi apotsi kepathilo. Alangliphan komatne ketoi abang doma. Anung karjapdun abang doma. Halabang rat ta kachini kangtung. Lapen ahem asor ma kachini kangtung. Lasi non labangso government jongsi labangso justice pithekthe pulo tangte anghoi along kangniji ajakong pilo alanglitum. Athe alanglitum rat aphan nangji pusi political along nangsunlo, hai kahailo, keklemji, kerapji ajakong along dolo. Lasi alanglitum J I Kathar aphan ke inquiry thomkep sita thangnat akehai longlelo. Hala non kahailo dak keklem abang aphan inquiry ra. Kopi apotsi kepathi ma, kopi apot, kopi a-reason ma, mane komatne poisa kepitong alangli keklem ma, pai hui alam abang klardak alamthe alangtum rat aphan vanthedet kosonte, lata chuluji. Sita jongsi klemkle pote lake rat ta chini nangpo. Kopine ason dak kacharap thip dam dolo. Inut aning sopi Karbipi apran kedamji lake lamso kali. Lamso kali, ilitum aphan isi attention nangpikok ilitum adet aphan. Isi amonsam pavedet asonsi nangdolo.